kondimaka te bato bandimela yo, bato basepela na yo, bato babetela yo maboko. Parce que na se na moi bato jamais bakoki kondima yo 100%, bato bakotonga yo pe bakolomela yo kaka mabe. Wewe usizoeke tu kupenda wakuamini, wakupende, wakukubalia kwa maneno fulani fulani. Watakukubalia leo na kesho wala pembeni kule wataweza kukuteta tena. Na lopina yo solo Bwana na Nzambe. Nasema na wewe kweli mtoto wa Mungu. Soki osakati na sela ya Nzambe. Kama uko ndani ya njia ya Mungu. Kama uko natembea pia ndani ya njia ya Mungu. Mungu hataruhusu ya kwamba hukumu wako ikuye kwako. Lakini ukweli yako Mungu ndiye atatazama yao. Jusi tunabakia tuna hukumu moja. Inye Bwana alifanya kumsalaba. Dhambi zetu lisamelewa. Na mabaya yetu lisamelewa. Basi tulisabuliwa wenye haki mbele ya Mungu. Lakini kwa macho ya dunia siku hata moja watakuamini. Tena na furaha